Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík Jun 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Mog bái MNDA e hoódde eçé tin appúe sueni goijjé dé eçé Cainattú fet baijjé hoódde Bormar naingeri tamma ókkole hoódde. Cina sorkarottú fet baijjé mani murubbiana goríbolla. Héçe fóñti ekkán bicí mozar hotá ainné dé, ónora beggúnoré, Bangali ókkolóre decót goláibolla Cinaiye murubbiana gorédde, en hono hoódde Bormar dhoóñr dhoóñr dase ziínore hotá maincé zone fúne túne hátgana media personor mazé interview wagaira lo ítara hoódde. Bangali ókkolóre goláibolla bóliyoré Cainaiye murubbiana gorédde. Ar dusra deki murubbi bóliyoré nam faça foredde duniyair mazé. Naingan dhega ókkole mazé dase murubbi bóli nam faça foredde, hoóre dhoóre Bangali ókkol 9 lak 10 lak ziín Bangladecót faraiyói manúic híinoré goláibolla bóliyoré murubbiana gorá foredde. Hétolla Sai Kounsire MNDA loiyóre sueni gorát diyé dé, ziba Lacu sueni boi en hoóra. Tóile cisí bar zoriya buzá zadde, aijjó 1% uddá Rohingyallai no lore. 1% uddá Rohingyallai Bormar mazé kanun no lore. Ónora kessú ze thiañ óibo goi thiañ adde hono leká nai. WY thiañ óibo goi. Duk goríyore to hono hedun thiañ hamai no fare. Kiyólla duk goríyore ecce taza mas kiniyore uddá háibolla foicá no fa. Tokolif. Toi Maruwa, Jutai, 14 lombor, 13 lombor, híinlla thiañ óile, debe ziyán mone hoó yián gorí fare. Ar thiañ híine zolti moot liyaiye. Zolti moot liyaiye. Báfiso. Toi moot anedde óile ar Cainar hotá mozin, ar Bormar siyasotdan ókkolor hotá mozin, dase Cainaiye usong goríyore zodi murubbiana goré, duniyair mazé nam façibolla, murubbi buli hoiyore nam façaibolla gorédde óile añárare aijjó Bangali serangor mazé rakí diyé. Toi Bangali hodún hé decót kittú zor, yián onorar uore depend goré. Bangali hodún hé decót kittú zor. Ar zará zor, ítara zaiba, ítara héçe héen tháijjo né, tuáñrar fisali manúic no táibo. Zana tolloiyóre zo, yar age bout manúic giyé dé táibo, Anda Alom, aró héndilla, Botol Alom, hoto dóilla Alom ókkol giyé dé no niya. Iín Borma hókumot loi sueni gorí gorí, intu kemottu neli neli daiyói. Héçe crime goitté goitté héçe zaiyóre hestar fai buli taijje bout maincé. Dou intu ki nam uggúa, dase beçi cúna híyan di bóle beggún besiyóre hábalaiye, ki nam hoilé ya kilai de mone nai ga sura taolar. Ezzon dase kemottu giyói de manúic iriwa. Toi beçi cúna híyan di besiyóre hábalaiye, añáttu ar háibolla nai. Borma hókumote aññí ebar cómot añáre hoto dóilla dibo buli hoil. Kessú no de, aññí soli firi udda no farir en hoór. Toi beggín e halotot fori zaiba goi, koum besiyóre zor goi dóile. Buzí raikkó. Tóile Amerika, Caina, Racia, endilla dhoóñr dhoóñr mulluk ókkolor changing ot mazé, dhoóñr dhoóñr mulluk ókkolor mamelator mazé, onora mazé zudi guragara dec ókkolor zudi hátgana sueni goródde óile, híyan óilde ki tel moris sura dede. No? Dóro, Singapuror mazé boiçók óiye. Singapuror mazé boiçók óiye, IISS loiyóre, héinla téinla, éçe yó kissú Bormar hotá ókkol hoiyé de asé. Rohingyar babote báippe, akérettu zaiyóre Bormar babote báippe, kissú hoiyé. Yíanor motolob, bekkún hoiyá toiyá óile, un kessú diyóre fura goré de, híin ó kessú hoóilam en hoiyóre, híin kessú diyóre fura goré de. Híanor motolob tuáñralla ham goródde héinla bóliyóre noó, héndilla noó. Tuáñralla ham goittó, híba tuáñrar special meeting óito. Zibá niki, añárar eçé uggúa bacca sáb, Allah rahámot gorók, ze íba mara giyé, Allaye beci ajor douk íbare. Doroza bon goríyore 58 decóre daki, 57 decóre daki, doroza bon goríyore Rohingyalla miting goijjé de, en hoi direct goijjíl de, héndilla gora foittó. Lekin hono mitingot zodi tura bohút tuáñrar hotá hoódde óileyo, híba moris furar antas, fiañsor antas, héndilla dase torharir antas. Tuáñrare diyore zat fura goré de. Toi yían bóli tuáñrar ham gorédde héen no. Kiyá, ehón larái solédde doñr doñr dec ókkolor. Amerika, Caina, Racia, héndilla aró boro boro bidu ókkol dec ókkol ziín asé, híinot solédde larái. Híinor mazé tuáñrar kiccú hotábattára hoó de. Toi híinor uore bót diyore zodi boi táikko de óile kiccú óibar nái. Kiccú óibar nái. Akér foijjonto zaibogói de, abbar sorkar zodi añára pawar faiyé sairó mikkátti, honó mikkátti zodi añára modot fai, ya Bormaye rasta gorí douk, modot faidde óileyo hátot mazé dase hókumot no aibó. Ziyán pawar, híyan hátot no aibó, koumor hátot no aibó. Kiyá? Aibar cans nái. Gumu toñroinna beci de tálla. Gumu toñroinna beci de tálla. Hoi, baki ehón Antony Blinken hoódde, ziba Amerikar nai enkari bonji, iba eçe aiccé. Tóile Sudanor babote baippé, itará doriyar babote aró hoto dóilla. Sudanor mazé hána wagaira, manúic basa, keén keén gora. Toi aró endilla somondor baharar doijjar babote, aró endilla zaga ba zagar babote kissú baba sinta hoó cúna óiye, tére dase óite fare. Kissú añárálla ham óile hoódde moris furar antas, óile hoódde óilo héndilla eriya. Toi hoó, maincé hoóde kahawot ókkolor, kissá ókkolor mazé, duniyar mazé maincé ziyán hoó, yían no goré. Maincé ziyán goré, yían no hoó. Toi yíaiyó cis dase héndilla yá. Ziyán hoór, yían no goré. Ziyán gorér, yían no hoó. Yían bóle buddí edde policy. Asóle añárar hotár mazé báfile íba óilde dagabazi. Mane íba óilde fokkorai, dagabazi. Toi añárar hotár mazé ibáre endilla hoó, lekin híbare oinno hotár mazé buddí policy en hoó. Toi yar baade Indonesiar mazé dase Rohingya ókkol foóñiccé goi, Rohingya maiyafuain hodúnottú dase report loiyé, hotábattára ókkol hoiyé. Yar baade aró hoódde, Indonesiar doriyar mazé ar Malaysiar doriyar mazé Rohingya ziín samottí zaibou, samottí lof faile híinoré modot códot goríballai. Ek decór military edde o decór military, e decór military, duní party miliyóre boiyóre tará sóini goijjé, Rohingyaré lof faile añára dase modot goríyum, añára dase duní dece miliyóre, ek decóre ek dece añára faiyí, ya tuáñra faiyó, doriyar mazé ze honó uggúa party faiyí, Rohingya, añára modot goríyum. Kiyá, BOL hoódde ki, Rohingya third country zaibálla bóliyóre, héçe tái faribálla bóliyóre freedom asé. Motolob, Australia, Europe wagaira, Urupa wagaira ma zaibálla bóliyóre zetót héçe citizen der ítarare zaga asé, hétolla añára kissú yiántu tará zodi by chance aiyér dóileyó, añára taráre kissú dase modot goríyum. Mani duk no faibó, foóñiccé goi añárar átot, ya Malaysiar navy-r átot, ya Indonesiar navy-r átot foóñiccé dóile, tará yiántu tuli loibó, duní military-ye ettefak óiye, en hoddiriya. Tóile yián hál no, dec eri di zor goi zalani. Kiyólla zaigói farodde, ya tuñí WY beicco, ya oinno kissú goijjó, business goríyore tohón fucá hamai faribá de endilla de no dekír. Burai goijjó, burai ham goijjó, burai hamor fol óiye, tuáñttú laf óiye, tuáñttú dase thíki faijjó, tuáñr fóti aró 10 góre goijjé, ítara góli giyói, cótor mazé tuáñra dui góre thíki faijjó, tuáñra dui tin gór zour goijjé eri, uitarare eriyóre. Lekin endilla no dekí, tuáñra yó héçe zaiyóre kissú cánti faiba de yián, tuáñra kissú faida faiba de yián. Bal, burai no tuçiyóre zour goijjé, burai thiañ loi, bura business goijjé de hínor thiañ loi, toi bura sammon bára gorí, bura no loi zour goijjé, fuain cáin, híno dase, dec ziínot zour goi, hínor mazé de hono, Kuñire, maincé hoódde, kuñire bilaiye só ar aibán goré hoódde, to fool guriye só ar aibán, héçe iman háraite 2 gónta no lage. Zaga hínor mazé iman zodi háraite 2 gónta no lage. Te hé hísabor uore burai thiañ loi, bura saman bára gorí, bura jañá sorkare yá di zoór goi de óile, bakiyán, kiyal goríba deri. Kiyá isuwali suwab ókkol tuáñrallá tuáñrar foñcáin de foóñsai faribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Din bodoli felar dóile.